Mus luam teb twg cuav thiaj raug dab phim nyuj vais tos. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg mloog dab neeg hmov thiab tshua txhua tus. Nyob li hmo no los kuv rov qab npaj tau ib zaj me dab neeg dab phim nyuj vais uas txaus ntshai thiab muaj tseeb kawg nkaus li, es yuav coj los mus tham rau peb tau mloog ua ke. Yog li ntawd los peb sib cog mus mloog seb kuv yuav muab nws tham los mus tau zoo li cas. Nyob rau xyoo 1960 ntawd, uas yog nyob rau sab xeev Xiav Khuam ntawd thaum ub mas, muaj ib lub zos Hmoob ces lawv txawm muaj ua lub zos Hav Ncaim Toj. Nyob rau lub zos Hav Ncaim Toj no mas yog ib lub zos uas nyob rau pob pem ib ntav roob. Lub roob no mas yog ib lub roob uas hav ncaim toj ntau ntau tas zog xyaw hav paj dawb thiab hav nras hav nyom nkaus xwb. Ces nyob ib puag ncig rau lub roob uas sab roob lub zos Hav Ncaim Toj no mas yeej tsis muaj ib koog hav zoov loj li. Qhov twg los tshav puam do dub nyom ntsuab xiab. Puag nram tej kwj ha ces thiaj muaj li qho koog qho koog ntoo txiv kua dis nplej, xyaw tej nyuag ntoo npooj npaim tej no xwb, ho feem ntau ces yeej ciaj hav txiv ncaim toj tsheej koog tsheej koog qhov txhia chaw li. Ces nyob rau lub zos Hav Ncaim Toj no mas, thaum lub caij nyoog ntawd ces muaj cov Hmoob los mus nyob thaj tsam li hais tias kaum tawm yim xwb. Ces pab kwv tij Hmoob no mas feem ntau lawv yog cov Hmoob uas tsiv sab Nyab Laj teb los mus. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces lawv yeej tseem tsis tau muaj peev xwm yuav mus nrog Nplog thiab mus nrog tej mab daum mab sua ua lag ua luam los yog mus nrog lawv tham lus li. Ces nyob rau hauv lub zos Hav Ncaim Toj no mas txawm muaj ib tug uas yog tus coj pab kwv tij no lawv nyob rau lub zos ntawd mas nws lub npe hu ua Txhiaj Kaus no. Ces Txhiaj Kaus mas yog ib tug neeg laus uas twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 52 mus rau 53 xyoos ntawd lawm. Tab sis Txhiaj Kaus mas yog ib tug uas neeg siab tawv tawv thiab siab twm zeej kawg nkaus li. Hais lus ces yeej hais dub txig xwb, yog ib cov neeg uas hais tau ua tau, li peb Hmoob hais tias cov neeg uas noj ntau yam qav ntawd. Mas Txhiaj Kaus kuj txawj cov txuj ci uas tso dab tom neeg, los yog tso nyuj ciab npom fas tej no. Ces Txhiaj Kaus lawv twb nyob tau ib xyoos tom qab uas yog los mus rau xyoo 1961 hauv lub zos Hav Ncaim Toj hauv lawm. Ces Txhiaj Kaus tus tub hlob uas hu ua Ntsuab Nus no, lawv txawm mus luaj tau ib daim teb uas nyob deb tsawv ntawm Txhiaj Kaus lawv lub zos mus thaj tsam li 2 xuab moos tawm kev ntawd. Los yog txheej thaum ntawd mas caij nees sam nees ntws mus ces koj yeej caij nees mus hnov ntev loo ua rau yus mob duav tag li thiaj li mus txog rau puag pem teb no na. Ces thaum Txhiaj Kaus thiab Ntsuab Nus lawv mus luaj tau daim teb no mas nyob ze rau ib lub pob tsuas. Nyob rau lub pob tsuas no mas Txhiaj Kaus lawv yeej tsis paub hais tias yog muaj ib niam txiv dab phim nyuj vais no nyob rau lub pob tsuas no li. Vim nyob rau lub pob tsuas no mas nws tshwm sim tuaj ib thaj hav ntsuag xyoob qeeg, mas ntom nti ntsuag xyoob qeeg zoo zoo tas zog, cov xyoob qeeg mas tej tug luaj nkaus ntiv taw xoo li lawm ntag. Ces ib niam txiv dab phim nyuj vais no xyov nws twb los mus nyob tau nws pes tsawg xyoo rau hauv lub pob tsuas los yog koog xyoob qeeg no li lawm. Ces thaum Txhiaj Kaus lawv los mus luaj tau daim teb no nyob rau pob nram kwj ha, mas ntawm lub kwj ha ntawd mus rau puag pem lub taw tsua mas, koj nyob nram no ntsia mas tsis deb li, tab sis yog tias koj mus mas yeej mus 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 ua nws sab tag li thiaj li mus txog ntua rau puag pem lub taw tsua pem li no na. Ces thaum Txhiaj Kaus lawv mus luaj pib luaj tau daim teb, mus muab daim teb no hlawv tag, muab txhem coj mus cog nplej tag, cog noob qoob noob loo rau teb tag, ces Txhiaj Kaus tus tub hlob uas yog hu ua Ntsuab Nus no, nws thiab nws tus poj niam nkawd txawm mus pw pem teb mus zov. Lub caij ntawd mas muaj muaj nplis tas zog, nyuam qhuav cog nplej tag ces cov nplis los yog peb Hmoob hu tias cov noog piv ntawd los mus noj noj nplej tas zog li. Ces Ntsuab Nus thiab Ntsuab Nus tus poj niam nkawd txawm mus pw pem teb zov nplej ntaus piv no ces nkawd mus txog rau hmo ntawd ces Ntsuab Nus txawm dawj tau ob peb tug roob ris pob nram kwj ha no ces mus txog rau thaum lub sij hawm uas tav su dua ntawd ces nkawd ua teb ncig teb tag, mus txiav tej nyuag yub tsawb raws qab teb luag teb tag ces yuav luag tsaus ntuj ces Ntsuab Nus txawm hais rau Ntsuab Nus tus poj niam tias kom Ntsuab Nus tus poj niam muab ob peb tug roob ris ntawd coj los mus ci es tuav kua txob xyaw cov qhiav uas nkawd ev tuaj ntawd es noj ntxuag mov xwb, vim hais tias nkawd tuaj nram tsev tuaj ces nkawd kuj yog hais tias tsis npaj dab tsi li, tsuas yog ev me ntsis txhuv thiab ev ob peb caj nyuag qhiav thiab kua txob tej xwb. Ces Ntsuab Nus tus poj niam txawm rauv taws tsuag tsuag tag nrho tau xwb ces txawm muab peb tug roob ris dub, cov roob ris hav zoov uas loj loj luaj nkaus luaj nkaus li ib xib ntawd, coj los mus txhiab kiag rau ntawm ntug cub npog ncaig kiag li yus yuav ua mov ncu mov hauv qhov cub xwb ces tsw kub hnyiab ntxiag ho tsw qab rog ntxiag xwb ntag no na. Ces thaum no Ntsuab Nus pheej tseem hov txuas rhuj rhev rhuj rhev nraum zoov ces Ntsuab Nus txawm tsis nco qab xav txog tias tsis txhob hais tias muab cov roob ris ntawd coj los mus ci es tsam ib ntsis txhaum tej tim tswv nyob ze tej ntawd ces Ntsuab Nus los tsis nco qab xav txog li no li lawm. Tsis hais tias txhob muab ci es muab hau rau hauv tog raj xyoob los yog rau hauv tej nyuag lauj kaub plab qaib tej mas muab coj los mus tuav xwb ces nkawd txawm muab ci lauj. Ces thaum ci tau tsw qab rog tsw kub hnyiab ntxiag li no ces thaj tsam lub sij hawm ntawd mas twb yog yav 4 moos mus rau yav 5 moos ntawd lawm no na. Vim tias nyob rau ntawm Ntsuab Nus nkawd daim teb ntawd ntsia rau pog tim sab hnub poob ces twb pom lub hnub ces twb yuav ploj npoo ntuj liab pliv puag tim npoo roob lawm ntag, tshav ntuj ces liab ploog tuaj ziab tim teb no cig nplas lawm. Ces ua cas txawm hnov ib lub suab koj mloog mas zoo nkaus li yog cov kauv es kauv pog pem roob tuaj ntag. Txawm kau nrov nrov pog pem roob tuaj, koj mloog npaum li cas los yeej yog ib tug lauj kaub kau pem roob tuaj li ntag. Ces Ntsuab Nus txawm nkag plho hauv tsev ces txawm hais rau Ntsuab Nus tus poj niam tias, Koj niam, puas yog kauv tshe pem roob tuaj? no ces Ntsuab Nus tus poj niam txawm tias, Yog mas, kuv nyob hauv tsev no los yeej hnov thiab. Ces Ntsuab Nus txawm hais rau Ntsuab Nus tus poj niam tias, Koj niam, yog no mas tsam no yuav tsaus ntuj no ces tej zaum kauv tawm los mus nrhiav noj lawm. Es tej zaum wb rauv taws no ces tsw tsw pa taws ces kauv hnov es ntshe kauv hnov ntxhiab lawm es kauv thiaj li tshe tshe pog pem roob tuaj es koj nyob na tsis tau tsaus ntuj ces kuv nqa rab nyuag phom no tso kuv lam nce pem roob pem seb puas tau tua li cas. Yog tias ib ntsis hnov phom nrov ces tej zaum tau tua lauj, ho yog tias tsis hnov kuv phom nrov ces tej zaum mus tsis ntsib es kuv mam rov qab los wb mam noj hmo. Ces Ntsuab Nus txawm muab rab niag txuas coj mus tso kiag rau hauv tsev ces sia tib rab riam ces Ntsuab Nus txawm sia kiag Ntsuab Nus lub hnab suab pob rau ntawm duav ces nqa kiag rab nyuag phom kej ces mus lawm. Ces thaum Ntsuab Nus tawm plaws ntawm tsev mus lawm ces Ntsuab Nus tus poj niam rau siab ntso ua hmo lawm xwb lauj. Ces Ntsuab Nus tus poj niam twb ua ua hmo twb siav lawm, ua cas twb tsaus ntuj ntawm qhov muag ib pliag ntev loo li uas yus twb noj tas ob peb pluag mov ntawd los yeej tsis hnov Ntsuab Nus phom nrov, yeej tsis pom Ntsuab Nus los li no na. Ces ob tos thiab tos lauj, tos thiab tos ces lig zus lig zus lawm ntag lauj. Nyob rau yav toj siab mas no no huab cua txias zias ho. Tej nyuag tsev teb ces tsis yog cov tsev teb zoo zoo ho, tsev teb tsuav nruab tej los mus xov ua phab ntsa xwb ces cua tshuab nraum zoov tuaj ces cua yeej txias zias tshab plaws tshab plaws hauv tsev ces ua nplaim taws mas qaij loo cig liab ploog liab ploog xwb ntag. Ces no no ho txias zias ho plas taub laub mas quaj zom zaws pog pem tej kaum hav kaum dej tuaj xwb. Ho tej kab tsaus ntuj mas quaj zom zaws tim tej cav tej ntug teb tuaj xwb no na. Ces niam Ntsuab Nus tsis tau luag li lauj, ces twb lig heev lawm. Ces niam Ntsuab Nus thiaj li muab hmo los mus daus noj tsuag tsuag ib qho tag nrho ces ob ua li cas yim tos yim lig tsis pom Ntsuab Nus los li lawm lauj. Xyov yog tshwm sim dab tsi rau Ntsuab Nus li lawm ntag. Ces Ntsuab Nus tus poj niam thiaj li zov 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 tos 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 txog ib tag hmo dua ntuj teb ntsiag moo tob tsis hnov ib lub suab dab tsi li lawm. Ces Ntsuab Nus tus poj niam twb pw lawm no na, nws tsis tau luag tawm mus nrhiav tsis pom qab yuav ua zaj twg lawm. Pem hav zoov pem teb ces tsaus nti xwb ces tsis pom qab yuav ua li cas li ces Ntsuab Nus tus poj niam txawm pw pw yuav kaj ntug ces ua cas txawm hnov hu hu pog pem roob tuaj no ntag. Txawm tuav nkaus Ntsuab Nus tus poj niam lub npe hu ntag no na, mas Ntsuab Nus tus poj niam lub npe thaum hluas mas hu ua Paj no. Ces txawm hu puag pem teb tuaj pog pem hav zoov tuaj tias, Paj, Paj, tuaj tos kuv no ntag lauj. Ces niam Ntsuab Nus txawm ua yog toog hnov tuav nkaus lub npe li no hu ces niam Ntsuab Nus kuj tsim dheev los ces ua cas mloog zoo zoo ua cas tsis yog npau suav, yog hu nws lub npe thaum hluas ntag. Yeej hu tias, Paj, tuaj tos kuv no pog pem luag teb pem cov hav zoov pem tuaj lawm ntag no na. Hu txias zias pem tuaj ces niam Ntsuab Nus mloog ces hu peb suab mas hu meej meej ntsiav li ntawd ntag. Ces cia li ntsiag qhov ntawd ces cia li tsis hnov hu li lawm thiab no na. Ces niam Ntsuab Nus zov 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 yuav luag kaj ntug ces tsaug zog dhau ces rov qab pw ces tos nco tsis dheev ces twb kaj kaj ntug pom pom kev lawm. Ces niam Ntsuab Nus thiaj li yawm khaub yawm tsuag ces thiaj li rov qab loo ncaj nraim los mus rau pog nram zos no. Ces niam Ntsuab Nus los mus txog rau pog nram zos no, ces mam li los mus hais rau txiv yawg niam pog thiab txiv yawg lawv nram no tias, Ob txiv lauj, hmo los mus hais rau Txhiaj Kos tias nag hmo ces ua cas yuav tsaus ntuj ces kuv txawm ua hmo ces ib niag kauv quaj quaj tshe tshe pob pem roob tuaj ces Ntsuab Nus tias Ntsuab Nus yuav mus seb nyas puas laib tua tus kauv ntawd ces Ntsuab Nus cia li mus ib hmos li no li lawm na txiv na, mas kuv tsis tau luag tsis pom qab mus nrhiav, kuv tos thiab tos lig lig ces tsis pom Ntsuab Nus los li ces kuv twb noj hmo tag ces kuv pw txog yav ib tag hmo dua ntawd ua cas hu pob pem luag teb puag pem cov hav zoov pem tuaj tuav kuv lub npe hu ntag. Ces hu ces thaum ntej mas zoo nkaus li ua yog toog ces ua cas kuv tsim dheev los mloog zoo zoo ces yeej hnov tuav kuv lub npe hu peb suab meej meej puag pem luag teb tuaj ntag ces cia li ntsiag qhov ntawd li lawm. Ces pom kev no ces kuv cia li los li no lawm xwb mas tsis paub tias yog tshwm sim li cas rau Ntsuab Nus li lawm lauj txiv lauj. Mas ntshe yuav tau txhij kwv txhij tij es peb mus nrhiav Ntsuab Nus txhawj Ntsuab Nus dhau li lawm. Ces thaum no Txhiaj Kaus lawv thiaj li txhib tsuag tsuag cov neeg nyob hauv lub zos hauv yav sawv ntxov ntawd ces thiaj li txhib tsuag tsuag tau muaj tsib rau leej cov kwv tij khov kho uas nyob rau lub zos Ncaim Toj hauv ces lawv thiaj li coj dev thiab kwv phom ces lawv thiaj li rov qab cuam taws ntws mus txog ntua rau pem teb ces thiaj li taug tsuag tsuag Ntsuab Nus tus hneev taw uas ua nws pom hneev taw ntsiab ntsos rau pob pem ntug teb ces lawv mus ces nrhiav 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 ces coj aub mus nrhiav ces mus ces ib pliag aub tom tom pob pem taw tsua tuaj lauj. Ces lawv mam mus txog pem qhov aub tom tom pem taw tsua ces Ntsuab Nus twb tuag tib pob puag pem taw tsua lawm no na. Ces lawv mam li mus muab Ntsuab Nus ntxeev saib ces Ntsuab Nus tej qhov muag sau tag zoo nkaus dab tsi muab dawj noj tag. Ntsuab Nus tus nplaig ces zoo nkaus dab tsi muab rub es rho hlo li lawm no na. Tus nplaig ces yeej tu nrho pem hauv paus nplaig pem qa li lawm ntag. Ho tej qhov ncauj ces muab dua ntuag tag ho tej plab ces laus ntha zoo nkaus yeej tsis muaj hnyuv tsis muaj ib qho dab tsi nyob rau hauv li lawm. Ho ntawm qhov chaw tawm rooj ces khoob lug haum yus txhais tes tsij rau hauv ntshav liab vog xwb. Ces thaum no ces sawv daws hais tias ntshe yuav tsum yog dais thiab tsov xwb. Tab sis Ntsuab Nus txiv uas yog Txhiaj Kaus mas nws yog ib tug laus uas nws txawj cov txuj ci no ces nws yeej paub zoo zoo hais tias hom no mas tsis yog tsov tsis yog dais li, yuav tsum yog dab phim nyuj vais xwb xwb nkaus li ntag. Ces Txhiaj Kaus thiaj li hais tag nrho rau cov kwv tij tias ua no na, tsam no kuv tus me nyuam zoo li no lawm ces nej cov kwv tij sawv daws os, nej mus nyob nram tsev teb tos na. Tsam no tseem ntxov nyuam qhuav tav su dua xwb ces kuv nyob ntawm no nrog Ntsuab Nus lub cev tuag nyob ntawm no zov ntag. Ib tsam yuav tsaus ntuj na, yog pom kuv los no ces muaj dab tsi kuv mam los tham rau nej, ho yog tsis pom kuv los lawm no ces tag kis kaj ntug nej tau luag lawm nej mam li tuaj nrhiav na. Ces nej tuaj yog tsis pom kuv los ces nej tuaj ces tuaj coj Ntsuab Nus ob lub cev kiag lawm xwb os. Ho yog ib tsam kuv los no ces muaj dab tsi kuv mam los mus tham rau nej. Hom no mas kuv yeej paub hais tias yog ib yam tsiaj phem lawm, mas nej cov kwv tij nej sawv daws sib sau rov qab mus nyob rau nram tsev teb na es ua tiag mus nyob nrad tos wb. Ces thaum no ces cov kwv tij lawv yeej cheem tas zog tab sis Txhiaj Kaus yeej ua tawv qhawv li ntawd rau cov kwv tij ces lawv thiaj li sawv daws sib tw nqis rov qab los mus nyob rau pob nram tsev teb lawm. Ces Txhiaj Kaus thiaj li muab Ntsuab Nus lub cev tuag ntawd tsa zaum ib rau ntawm lub hauv paus ntoo. Ces thaum no mas tej ntshav yeej khov tag li lawm na Ntsuab Nus na, ho tus neeg ces yeej zoo nkaus tsis muaj ib qho ntshav li lawm ho, tus neeg qhuav qhuav daj daj tas zog lawm xwb no na. Ces thaum no ces Txhiaj Kaus zaum zov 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 ib tsam thaj tsam li tias 4 moos mus rau 5 moos yav yuav tsaus ntuj no ntag. Ces Txhiaj Kaus thiaj li thau tau ib lub nyuag raj xyoob ntev nkaus li ib vog ntiv tes hauv lub hnab los. Mas lub raj xyoob no mas Txhiaj Kaus ua txhob txwm ua los mus dib hom tsiaj no tua xwb no na. Lub raj xyoob no mas tsuas hnov tej laus tham li ntawd xwb, kuv tus kheej kiag los yeej tsis tau pom tias xyov yog lub zoo li cas li. Tsuas paub tias lub ntev li ib tug ntiv tes ho luaj li ntiv tes xoo xwb no na. Ces Ntsuab Nus mam li muab lub raj no coj los mus tshuab peb pas nrov nrov, mas lub raj no luv luv xwb tab sis tshuab mas nrov nrov heev li no na. Koj tshuab mas koj mloog mas zoo nkaus nrov yau yau tab sis cov nyob deb mloog mas nrov mus deb heev li. Ho lub raj no tshuab mas tsis nrov li peb Hmoob tej raj es tshuab daws kev kho siab tshuab tej no na. Nws yog lub raj ua tshuab nrov zoo nkaus li cov nraj es nce chaw pw ntag. Quaj xib qag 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 xib qag qag no mas muaj ob lub qhov xwb no lub raj no na. Ces thaum uas Txhiaj Kaus tshuab peb pas li no tag nrho lawv nyob pob nram tsev teb no lawv mloog ces yeej hnov zoo nkaus ib tug laus nraj quaj puag pem taws tsua tuaj peb suab nrov nrov li ntawd ntag. Ces thaum lub suab raj ntawd tshuab peb suab xaus nkaus ces Ntsuab Nus txiv uas yog Txhiaj Kaus zaum tib pliag xwb ntag no lauj, tsaus ntuj zuag hauv hav zoov xwb ces ua cas txawm hnov ntsis ntoo co co, hnov ntsis ntoo ua zog koog ho nrov tsis tsuag tsis tsuag pob saum pob tsuas los ntag no na, nqis saud los li lawm ntag. Tus dab phim nyuj vais no nqis npaum nkaus li yog ib tug liab los saud los li lawm. Ces nqis saud los ces Txhiaj Kaus zaum nram hauv paus ntoo nram no ntsia ces koj pom mas dhia cov ntsis ntoo puag saum hauv tsua los mas yeej tsis maj mam nqis ib lub dhau ib lub li tej liab li na. Nyob puag saum hauv tsua es dhia saum cov ntsis ntoo siab siab saud mas ib plhaw ib lub rau puag cov ntsis ntoo puag tid mas tib plhaw rau puag tod tib plhaw rau puag pem mas dhia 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 thoob plaws cov ntsis ntoo siab siab saud mas mam maj mam nqis raws ziav zoo li tej nas uas yuav tuaj mus dhia ziav ntawd nqis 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 los. Tab sis Txhiaj Kaus mas nws txawj ib zaj khawv koob uas koj tshuab pleev koj tus kheej tag lawm ces tsis hais tus dab phem los yog tsiaj phem hav zoov yeej tsis pom koj li no na. Mas Txhiaj Kaus zaj khawv koob no mas tshuab rau koj, nti koj ib tee qaub ncaug rau koj sab tes sab laug ces koj tshuab peb pas ces koj muab so thoob plaws rau koj ib sab sab laug ntawd ti nkaus hauv ko taw. Ho ib tee ces koj tshuab nti rau sab tes xis ces koj mam muab tshuab peb pas txheev peb pas tshuab ces koj mam muab so koj ib sab uas yog sab xis ntawd ti nkaus rau hauv ko taw. Ces thaum koj tshuab li ntawd txwm ob tee qaub ncaug li ntawd tag ces koj tsuab ib teg av no na. Koj tsuab teg av ntawd mas koj coj los mus nphoo kiag rau saum koj lub taub hau ntag. Koj nphoo tag nrho rau koj lub taub hau tag nrho es poob tsawg lub uas koj pom tias poob rau hauv av, yog poob npaum li cas rau hauv av mas koj rov qab tsuab teg thib ob los mus mas zom kiag hauv qhov ncauj li lawm ntag no na. Ces koj zom kiag ces koj mam muab txuag kiag rau koj tej tes tej taw tej caj npab li txuag dej zag ntawd ntag kom koj tes taw los av zom zaws li ntag no na. Ces zaj khawv koob no ces yog koj ua li no lawm ces tej rab phim nyuj vais los yog tej tsiaj phem no yeej tsis ntsia tsis pom yus li lawm no. Ces thaum no ces Txhiaj Kaus ua li no tag ces tus dab phim nyuj vais ntawd nqis los mus zaum rau saum ib tsob txoob no na. Los mus zaum rau saum ib tsob txoob ces xam nuj nuv rau ub rau no yeej tsis pom Txhiaj Kaus li no. Ces xam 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 ces xam txaus ces tsis pom neeg li. Ua cas ho yog quaj ib lub suab phim nyuj vais thiab no ntshe nws qhuas li ntawd no na. Ces thaum no ces nws rov qab los mus muab Ntsuab Nus dov mas muab Ntsuab Nus ua vau, rov qab vau khwb rwg mas muab dov rau ub rau no thawb rau ub rau no. Thawb thawb txaus mas rov qab muab cev tes los mus tsij rau Ntsuab Nus qhov chaw tawm rooj ntawd mas thau mus thau los tsij mus tsij los zoo nkaus tej nyuam yaus uas mus tsij qhov kab pum nram tej nram liaj ntag lauj. Ces ua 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 li ntawd txaus ces thaum no Txhiaj Kaus ntsia tsis taus, Txhiaj Kaus tus tub raug dab phim nyuj vais muab ua li ntawd ces mob siab dhau lawm. Ces Txhiaj Kaus thiaj li txheev kiag Txhiaj Kaus zaj khawv koob. Zaj khawv koob no mas yog tso ib tug nyuj ciab xyaw ib tug uas nyuj xyoob no na, es xuas cov ncau. Cov ncau no mas tsis yog lwm yam ncau li os, nws yog cov xyoob qeeg no na, koj txiav cov xyoob qeeg mos mos coj los mus fiab no. Mas cov dab phim nyuj vais no mas nws noj xyoob qeeg los mus noj rau tej plawv kav theej. Mas yog koj xuas plawv kav theej los yog koj xuas cov kav theej thiab xyuas cov xyoob qeeg fiab ua me es los yog ua nyuj ciab li no, tso nrau mas thiaj li nrau yeej no na, vim hais tias nws noj hom no ces koj rov qab muab hom no txov nws mas thiaj li tau. Ces thaum no ces Txhiaj Kaus thiaj li tso kiag thawj tug thawj zaj khawv koob ntawd ces yog qhib kiag hauv lub txwm ces muaj ib tug nyuj xyoob uas yog cov xyoob qeeg fiab uas luaj nkaus ntiv taw xoo ntag. Ces tus nyuj xyoob ntawd ya nrov les mus ces nrov npawj, koj ntsia ces yeej nrov npawj mus nkaus li yus xuas kav xus rau li ntag no na. Ces teb rau xwb ces tus dab phim nyuj vais ces vau hlo ces nrig nphau ntsos ua nws poob nrov poog saum ntoo los ces nrig nphau ntsos ua nws nplooj qhuav ya tswg nqug ntag no na. Ces dhia ob peb paj paws uas muaj muaj ceem zoo nkaus tej tsiaj es koj tua raug es tsis tau tuag ntawd, dhia muaj muaj ceem li ntawd tag nrho ces zaum ces xam xam lawm ntag no lauj. Xam xam ho ua nplaig taum nkawv nkuav ho tib tug dub nciab ho lub ntsej muag mas liab ploog, ob sab plhu mas dai vias xwb no na, ob lub qhov muag mas ntsu ntsu lug ho kaus hniav mas dawb paug ho ob tug ntsis kaus mas liab ploog zoo nkaus cov kua txob uas tab tom liab tseb ib ntag. Ces thaum no ces Xam Nuj Nuv ho ke xam ke yaim nplaig, ke xam ke yaim nplaig ho ke mus xam rau ntawm qhov uas tus nyuj ncau mus chob ntawd, ces tus nyuj ncau cia li mus daig mus chob rau ntawm tus dab phim nyuj vais ntawd qhov nqaij li lawm ntag no na, tsis poob li lawm ntag, cia li mus chob rau ntawd ces tas li ntawd li lawm. Vim tus dab phim nyuj vais no mas nws yog ib tug uas muaj txum no na. Ces tus dab phim nyuj vais no mas tus no mas yog tus txiv os. Ces tib pliag ntshis ntawd xwb ces tus dab phim nyuj vais no mob zus mob zus ces nws cia li quaj nrov nrov tas zog mus nkaus ib tug npua es koj yuav muab hno coj pais quaj nws thoob zej thoob zos li ntag. Ces quaj ua nws hav yeem lug ho thaum no mas Txhiaj Kaus hais mas nrov thiab tsis nrov los kawg yus pob ntseg ces txhaws tag ho quaj nrov zib li no na, ua nws nplooj qhua ces zeeg tshaws xwb ntag. Ces thaum no ces tus dab phim nyuj vais no ua tuaj mus lawm ces cua ces nplawm ntws ib tog tuaj xwb ntag no na. Nrov voog pem roob los mus ces ua nws ntoo ces qaij rig niab, nrov voog nram kwj ha los mus ces ntoo ces rov qab rawv nris rau pem roob li lawm xwb ntag. Ho ua cov pob tsuas es nyob saum hauv tsua ntog los mus ces tsis paub hais li, tej lub ces luaj nkaus tej chav tsev. Ntog los mus ces ntij toog ntij toog ntij toog ua nws av ces ya tsig nqug ho los mus raug tsob ntoo twg ces ua nws nkoj hlo nkoj hlo ho tawv ntoo ces txawm lug txawm lug dawb paug dawb paug los mus ti kij koog kij koog kij koog rau puag nram kwj ha li lawm. Ho ua tej tsob ntoo faj khaum thiab cov txoob es nyob ob cag ntawd mas vau tag ntsis mas lov tag tawg tag npaum nkaus li xob tua li. Ces ua heev dhau lawm lauj. Ces thaum no ces Txhiaj Kaus saib zoj tsis khw na, ntev ntshe tus dab phim nyuj vais no yuav pom yus. Ces Txhiaj Kaus thiaj li qhib kiag lub txwm thib ob, mas lub txwm thib ob no mas tsis yog dab tsi lawm na. Nyob rau hauv lub txwm no ces muaj ib lub mos txwv nyiaj. Lub mos txwv nyiaj no no mas yog tib lub kheeb kheeb tas zog xwb. Tab sis lub mos txwv nyiaj no ces Txhiaj Kaus muab coj mus pleev quav npua thiab muab coj mus pleev quav qaib lawm no na. Ces pleev tej yam qias qias li no tua ces thiaj li tua raug cov dab phim nyuj vais no no. Ces thaum no ces Txhiaj Kaus thiaj li qhib kiag lub txwm ntawd ces muaj tib lub mos txwv nyiaj dawb paug luaj nkaus lub hlaws nyob hauv xwb. Ces Txhiaj Kaus txheev kiag zaj khawv koob xwb ces lub hlaws los yog lub qe mos txwv nyiaj no muaj peev xwm ya nrov les dawb paug ua nws tuaj cua ntxiag lawm li no na. Ces koj yeej pom nrov npawj tus dab phim nyuj vais no ua nws nrig nphau ntsos ua nws nplooj qhua ya tsig nqug rau puag nram kwj ha li lawm. Ces tus dab phim nyuj vais no cia li kav xyeem lub ntawd ces nrig nphau ntsos ces ua nws nplooj qhua txawm lug npaum nkaus cov dais uas koj tua raug es ntog toj es rau puag nram ub li lawm no na. Ces thooj txhij lub suab ntog toj ntawd ces ua hav yeem lug ntxhe ntws ces cia li ntsiag pob nram kwj ha li lawm. Ces thaum no Txhiaj Kaus paub tias khw lawm zoo li no ces tuag lawm. Ces Txhiaj Kaus thiaj li muab Txhiaj Kaus tus tub Ntsuab Nus ntawd ris kiag los mus. Ces ris taug txoj lw uas tus dab phim nyuj vais no ntog toj los mus ces mus txog rau pob nram ib lub pob zeb uas yog cov pob zeb phaw twm loj loj nyob puag nram no ces tus dab phim nyuj vais ntawd cia li los mus daig rau hauv lub qhov zeb uas yog muaj ob peb lub pob zeb phaw twm loj loj ces cia li los mus daig rau lub qhov zeb ces cia li tuag li lawm no na. Ces thaum Txhiaj Kaus nkawd los mus txog nram no ces Txhiaj Kaus muab Ntsuab Nus tso ib rau ntawm lub pob zeb, Txhiaj Kaus mam mus xauj ces ua cas ncaj tsis ncaj li lub qe mos txwv ntawd teb ua nws pob tsaig, lub pob tsaig sab hauv qhov ua zog hauv dam daws no na, pob txha tawg kiag dam daws tshab plaws saum taub hau ua nws paj hlwb tawm plaws no na. Ces tuag tib tug mas loj tsis loj luaj nkaus cov dais li, tab sis tus tes taw luv luv pham pham ho rau tes rau taw mas ntev ntev tas zog, ho ob tug kaus plaub tug kaus los yuaj mas dhos daws dawb paug xwb, lub ntsis kaus mas daj rhuv npaum nkaus cov kua txob uas tab tom pib liab ib ntag, ho ob lub qhov muag mas liab ploog xwb no na. Ho lub ntsiab muag mas yees yees tas zog dub nciab ntsu lug npaum nkaus li miv ob lub ho hauv siab mas tuaj ib thaj plaub liab ploog li. Ces thaum no Txhiaj Kaus paub tias ob tuag lauj, Ces Txhiaj Kaus thiaj li muab tus dab phim nyuj vais no tsoo tsuag tsuag tsoo tsuag tsuag lub pob tsaig lov ntawd ces tho tsuag tsuag tau plaub tug kaus ces thaum no Txhiaj Kaus tho kiag tau plaub tug kaus dab phim nyuj vais no ces Txhiaj Kaus txawm muab qhwv kiag rau hauv ib daim khaub hlab ces ntsaws kiag rau lub hnab ces Txhiaj Kaus rov qab muab ntsuab nus ev kiag los mus li lawm. Ces ev los mus tshwm plaws pob pem luag teb no ces Txhiaj Kaus mam li tuaj pem luag teb no hu ces thaum no mas twb yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag lawm no na. Yog thaj tsam li hais tias ib lub qua tsev loj loj ces koj muaj neeg sawv sab tod ces koj yeej tsis paub tias yog leej twg lawm, tsaus nti lawm xwb. Ces Txhiaj Kaus mam tuaj pem luag teb hu ces cov kwv tij lawv sawv daws mam li taws tsau khiav liab tes vog tuaj mus txog ces Txhiaj Kaus mam hais tias sab dhau lawm, cov kwv tij sab dhau lawm ces nej pab muab Ntsuab Nus ev na, es mus txog nram tsev teb nrad muaj dab tsi mam li tham rau nej. Ces mus txog nram tsev teb ces lawv muab Ntsuab Nus coj los mus tso rau saum txaj ces muab ib daim nyuag khaub pam los mus vov Ntsuab Nus rau ces Txhiaj Kaus mam li piav paus ntsis rau lawv tag li qhov uas tshwm sim ntawd tag rau lawv sawv daws ces Txhiaj Kaus mam li thau plaub tug kaus los yuag ntawd los mus rau lawv saib ces o, yeej muaj tseeb tiag li Txhiaj Kaus hais no na. Ces yeej plaub tug kaus los yuag mas dawb paug, thaum muab tho tau mas ntev nkaus li ib tug ntiv tes, npaum nkaus koj tus ntiv tes rawg qab ntag. Ces plaub tug kaus no mas khoom kawg nkaus li no na, los mus rau tom qab uas lawv ua tsov rog no ces khoom kawg nkaus li. Ces tus txiv dab phim nyuj vais uas nyob rau lub pob tsuas no ces thiaj li raug Txhiaj Kaus muab tua tuag no lawm. Ces los mus rau tom qab no ces cov kwv tij lawv tuaj mus laij hav zoov txog thaj tsam no ces lawv los mus pw pw rau ze thaj tsam no ces lawv kuj tseem ua npau suav hais tias muaj ib tug poj niam mas los mus thov lawv hlawv taws coj mus rauv thiab los mus thov lawv tua tau nas tau noog mas los mus thov nqaij es ua npau suav hauv tus npau suav mas yeej hais rau lawv tias thaum ub kuv tus txiv wb nyob rau lub pob tsuas no ces kuv tus txiv tau muab lawv ib tug me nyuam tom, ces lawv tsis txaus siab ces lawv thiaj li tso nkawj tso daiv tuaj plev kuv tus txiv thiaj li tau tuag lawm ces tshuav kuv ib leeg ces tam sim no kuv poj ntsuam tseem nyob rau ntawm lub pob tsuas no mas kuv yeej tsis muaj txiv li lawm ces nej tuaj laij hav zoov txog tej no ces kuv thiaj li los mus thov hluav taws rauv thiab los mus thov nej nqaij noj xwb. Es tam sim no kuv yog ib tug poj ntsuam uas nyob rau lub pob tsuas no, kuv tus txiv ces twb tuag ob peb xyoos nram ntej ntawd lawm. Ces tus poj dab phim nyuj vais no kuj ho los mus npau suav li no rau cov tib neeg uas mus laij hav zoov nyob ze rau ib cheeb tsam ntawm lub pob tsuas no ces lawv thiaj li paub hais tias yog muaj ib niam txiv. Ces tej zaum tus txiv es tus poj dab phim nyuj vais npau suav rau lawv no ces ntshe yog tus Txhiaj Kaus muab tua tuag ntawd lawm. Ces txij kiag ntawd los mus rau tom qab no uas cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub zos Ncaim Toj no lawv twb khiav tsov rog tag los mus nyob rau sab Pham Khaum uas ze yuav rov qab los mus rau sab Looj Ceeb Xeem Thoom ntawd. Rau tom qab no teb chaws tawg tsov tawg rog ces kuj tsis paub tias lub zej zog Ncaim Toj no los yog lub zos Ncaim Toj no puas muaj tib neeg nyob lawm no na. Mas raws li cov laus tam sim no uas muaj qee leej lawv tseem paub mas lawv hais tias rov qab mus saib nyuj saib twm txog lub qub zog Ncaim Toj no mas tseem pom lub qub zog no tej qua tsev tseem nyob pawg lug no na. Yeej tseem pom tej qua tsev uas thaum ub Hmoob khawb khawb tseem pom tej nyuag kwj hoob, tej thaum koj pub pub nyuj es nyuj tsuj tsuj ntawm tej qua tsev ntawd mas tseem pom tej daim nyuag khaub pam es cov pam pob thaum ub pam liab pam Fab Kis ntawd tej daim khaub pam mas tawm tsheej dag tsheej dag tuaj saum npoo av no liab ploog li. Ces yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj xwm txheej uas mus pw pem teb es raug dab phim nyuj vais tom no, kuv kuj muab tham los mus xaus li qhov uas kuv hnov thiab kuv paub me ntsis no xwb es vam thiab cia siab tias nej zoo mloog, nej yuav tsis xav li cas thiab yuav tsim kev lom zem rau nej txhua tus es peb mam li sib ntsib dua.